nang wa hpe tsawra ai kashu kasha ni, ndai ram mi hte du hkap dep e, nang wa hpe nawku daw jau na ahkying aten hkawhkang hpe hkam la lu ga ai. Chyeju hpe shakawn ai law, Karai Kasang Wa e, ndai hpawng hta garai n du dung lawm nga ai kashu kasha ni langai hkrai ntsa tim, aten du ai ahkying ten mahkra hta tim Madu hpe e, chyeju shakawn chye ai kashu kasha ni rai lu ga, Madu a ta hta akyu hpyi a manawng da ga ai. Dai ni, nang Wa tsawra ai, anhte nawku hpung a hpung woi rai nga ai, sara kaba hte sarama hkawm sa hkrun lam mahkra hta tim Madu n kawp n ga ya majaw chyeju shakawn ai. Karai Kasang Wa e, ndai hpawng hta e shang lawm nga ai kashu kasha ni langai hkrai ntsa tim, Madu a chyoi pra ai Wenyi hpe shanu ya let e grau nna, sak hkrung lam mahkra hta Madu hte rau re chyeju hpe shakawn ai re. Karai Kasang Wa, ndai hpawng hpe e, nnan hpang kaw na ka-ang up kre ahkying ten du hkra tim Madu n kawp n ga la ya rit nna, dai hkye hkrang la ngut sai Hkristu Yesu masang gang akyu hpyi a manawng da ga ai Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Ya ndai hkying ten kaw na, kanu num ni hku na, worship hte Karai Kasang hpe mahkawn shakawn ma wa na re, dai ngut ai hpang, lit ang ai ni langai hkrai hku na, woi awn ma wa na hpe hkungga let saw shaga dat nngai. Yawng hpe e kalang mi bai, ngwi pyaw ai laban nhtoi rai u ga ngu na shakram dat ai hku rai law. Dai ni anhte ni Karai Kasang hpe e nawku daw jau na matu, anhte du sa nga sai hte maren, anhte langai hprai hkam la lu ai bat mi tup nna, hkam la ai Karai Kasang a mauhpa chyeju ni hpe anhte ni myit sawn sumru shakawn ai hte, dai shakawn hkungga nga ai ga baw hte maren, anhte ga si hpe ma n-gun la rai nna, anhte rau sha nawku daw jau sit shang wa ga law. Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Anhte gaw Karai Kasang a chyeju hta lai na, anhte hta hpa mung n nga re. Shakawn ging ai Madu hpe anhte n shakawn yang, kadai shakawn na ta? Galoi mung myit masin kraw lawang mahkra hte i, anhte kalang bai shakawn sa wa ga. Karai Kasang a man gaw anhte ni wang lu wang lang i, shi a man de hpyi nem sit shang shakawn sa wa ga law. Hkam la lu ai chyeju ni hpe myit dum let shakawn, tingnyang ai chyeju ni hpe anhte hkam la lu, shakawn hkungga ni hte matu ma Mai kaja htum ai Karai hpe kalang bai shakawn sa wa ga. Aten shagu, hkying ten shagu, mai kaja dik ai gaw Madu Wa langai hkrai sha nga ai ga re. Nang ngai gade wa yubak hta hpring chyat nga ai rai timung, Karai Kasang gaw nang hpe tsawra ai n-gaw n-wai myit hte anhte hpe woi sa wa sai re. Mai kaja dik htum ai Karai Kasang hpe kalang bai, lahpaw kaja wa dum let shakawn sa wa ga. Anhte asak hkrung lam hta, mai kaja htum ai gaw, madu shakawn ga, matu na, matu hpe shakawn na, nga hte matut manoi anhte galoi mung shakawn sa wa ga, shakawn hkungga kaw na lai na anhte